Terima kasih seruran meda berita ari kami ba TVS. Kita diatu menda-menda berita Iban pukul 7 lemai. Begulai dengan aku baru, Setiuk Dawi. Kita terus ngagai isi berita malam tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Dato' Lee Kim Shin muji palan meri vaksin PPV Dewan Permaisuri Permyjaya Miri ke disikap ngau cukup sika serta tegap. Ia puas hati ngau semua pengawak berjalai ke tujuh vaksin di PPV-nya. Ia kemegak megai tanggung pengawak Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Bagian JPBB Miri udah ngatur penemuai ngagai palannya seraya medak gaya program tucuk vaksin Pfizer BioNTech fasa keterubah ti di Pejalaika. Kelimpah harinya sistem register nerima tucuk vaksin megak ditusun manah serta sistematik nitih ke garis lalau standard atau pengawal SOP ke dikeluar ke UPIS Menteri Pengerai KKM. Saya berharaplah orang ramai akan terus berdaftar diri melalui MySejahtera untuk membuat persiapan bagi vaksinasi, khasnya untuk fasa 2 dan fasa 3 akan datang. Daftarlah awal, jangan tunggu sampai terakhir, supaya kita boleh pejabat kesihatan boleh membuat persiapan supaya kita tahu untuk fasa 2 ada berapa orang ya, yang bersedia dan ingin mau vaksinasi ini. Nangkan kenya ia megak berkongsi penelebak pengudah tucuk vaksin kena nama stok tadi. Ia nadai ngasai ke sebarang simptom negatif atau ke nak nyamai isek serta pedis jari. Ia megak ngelalau sidak terdekat tucuk vaksin anak irau serta takut laban perintah udah nentu ke vaksin Pfizer BioNTech selamat ngau ngasi bak tubuh. Pada penerang kebetul hari agensi tau ke Raban ke Bekawa. Peranak bak sitak kunsi negeri Dun Kakus di Lalau, anak mudah percaya ngau penerang tidak betul berkawal ngau empas pengudah ngambil tucuk vaksin ti dikerembai ke bak media rama. Tu dikena nyeliah ke sidak hari mudah diracun ngau sebarang berita tidak tentu pengamat tentang vaksin. Diteka Menteri Muda Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Singki Tayai, jakut tuduhnya ulih ngeracun runding mensia mayuh ngai nerima tucuk vaksin COVID-19. Ambil ke contoh, ia nadai ngasai ke empas kena manah tajak udah nerima tucuk vaksin nya empu. Ke cerita pasal vaksin tu kena mana, ke ngasuh kita sakit macam-macam-macam, nya berita bola. Ialah aku minta laman aku di sini dengan penderang dari pegawai kesihatan kita bentuk tadi pada kita tahu kak di. Ia kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Kakus Madah, program tujuh vaksin COVID-19 dekat diatur bak Dewan Lumak Tatau pengudah Tok Ila. Mensia mayuh mesti ngagak hari bulan tujuh vaksin bak klinik penggerai Tatau. Kelimpah harinya, ia ngansak komuniti di Kakus ngambil ke nak takut nerima vaksin. Aku minta bala kita dia tak tahu, turun ke Dewan Sukan dia tak tahu, lalu nerima vaksin tu. Lepas tu boleh jaga pengerai, diri pun jaga pengerai, diri sebilik jaga pengerai, orang ke sayau kita jaga pengerai, semua rakyat di benua kita. Ia masuk ke jakutnya Maya Diranau pengarang berita pengudah nerima tujuh vaksin Maya hari 6. Nangkan kenya Raban Gawak Bakluan di Bintulu udah berengkah nerima tucuk vaksin COVID-19 Maya hari 6. Tu timbal penemu antara sidak ke udah bertucuk vaksin. Taib Muhammad Syari, sikop pemesai pengerai, percaya vaksinnya ulih nyaga ia hari kena rampit COVID-19. Kita rasa ada keyakinan lah yang tinggi untuk kita mendapat perlindungan yang lebih baik, dalam terutama sekali dalam keadaan wabak yang berlaku pada ketika ini lah. Jadi dengan ada usaha yang baik ini daripada kerajaan dan semua pihak, ini memberi keyakinan kepada rakyat semua dan bahawa suntikan ini merupakan sesuatu yang baik untuk kita mencegah jangkitan COVID-19. Nangkan kenyak sikop penolong pemesai perubat upis pengerai bagian Bintulu, Dorai Juan minta mensemayu anang takut nerima tujuh vaksin, labannya nadai merik nama-nama. Jadi pesan aku ngagai bala ke bisi ninga tu nya. Anang kitai takut, anang irau ke vaksin tu laban aku ngasai ke aku tadi pen aku ngasai jik nya pen asai jik aku biasa ngelama tu. Jik pedih, jik tema sama asai nya aja. Laban aku tadi udah bejik lepas tu pen aku kereja mega udah tu lagi. Okey ngambika kitai sama ti nya sama mendaftar kitai sebagai kitai rakyat Malaysia kelebih agi kitai di Sarawak. Nya di Bintulu tu kitai sama mendaftar ila ngambi kitai sama bulih jik vaksin covid 19 tu kena munas ke rantai nya ngambi iya enda ulih ngerekai ngagai orang bukai. Okey. Saya telah divaksin. Perasaan saya setelah divaksin tak ada masalah, okey. Tak ada apa-apa. Disarankan semua penduduk-penduduk Sarawak untuk menikmati vaksin ini untuk melindungi anda dari COVID-19. Kita jaga kita. Saya rasa tak sakit. Biasa saja, tak ada simptom. Jangan takutlah. Okey. Dua buah rumah suwa iya nya Rumah Anong enggau Beverly Hill ba Jalai Tun Hussein Onn di Bintulu udah dipasang dawai durik pengudah atur nagang pemindah diteritka agi PKPD dipejalaika ba kandang endur nya. Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Pelilih JBPB Bintulu, Jack Aman Wat madah, tu sebagi ari chara dikena neritka agi pengelikun ba endur nya ti bisi kes positif Covid 19. Naka 3 Mac ti udah, ari 710 iku peranak ba kandang endur nya, bisi 55 kes ditemu positif Covid 19. Ku iya nambah, pemutus tu ukai deka ngenusahka sida tang dikena nagang penama orang luar kelimpah nagang pemindah peranak endur nya. Iya ke mega Residen Bintulu madah, peranak ba endur rumah suwa nya dipinta nyukung opis bekuasa lalu barang pemakai deka diagih ngagai sida sepemanjai timpuh PKPD. PKPD ti udah dipejalaika kenyau 5 Mac deka dilanjar ngagai timpuh 2 minggu agi. Iya masuk ke jaku nya pengudah bejalaika pengawa matau Rumah Sua Anong enggau Rumah Sua Beverly Hill ti diterika PKPD kena Hari Enam. Berita bukai. Kaban Wang Turu Pengereja Pengawa KWSP dikemendarka ngubah penyampau duit i-Sinar ti deka dikeluarka sida berengkah 8 Mac nengah i-Sinar Online. KWSP dalam siti penerang madahka nya dibuka ngagai kaban ti enda milih penyampau duit ke betul maya keterubah minta i-Sinar. Nitihka KWSP, ubah nya semina ulih diaduka sekali aja tang nitihka ngagai penyampau maksimum peminta asal maya ke minta. Taja pia, nyema sida udah minta penyampau duit maksimum maya ba peminta asal, sida enda ulih ngubah nya. Ngagai sida ti bedau minta i-Sinar, mensia mayuh tau minta baru ba hari bulan ke sama. Penerang ke silik sentang i-Sinar deka dikemaruka ninting maya. Ba peminta baru i-Sinar ti deka dibuka berengkah 8 Mac tu, nya tebuka ngagai semua kaban ba baruh umur 55 taun bepanggai ngagai penyampau duit dalam akaun 1 KWSP. Penyampau i-Sinar ke ulih dikeluarka sereta ari bulan bayar maksimum pengelama 6 bulan mengkang baka selama baka ke udah dipadahka sebedau tu. Opis Menteri Komunikasyen enggau Multimedia KKMM deka terus bejalaika tanggungpengawa mantu Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal MOTAC dalam mulaika pemanah sektor dagang temuai berindik ari meraka pelilih ke diatu dikemendarka baru. Menteri nya Datuk Saifuddin Abdullah madah raban sida meri kerejasama ngagai MOTAC ti dipegai Datuk Seri Nancy Shukri dalam ngelakuka palan ke manah. Ku Saifuddin nerang, palan ke manah deka dilakuka nengah RTM, Bernama enggau mega Finas dikena ngidupka baru sektor dagang temuai ti tekeruga berindik ari pengelekai igi penyakit Covid 19. Nengah chara ngidupka baru aktiviti dagang temuai ulih mantu nyungkak baru tikas penatai pemisi raban deriba bas enggau teksi, pedagang mit nyengkaum sida ti tekeruga ketegal empas positif Covid 19. Chara mulaika pemanah baru sektor dagang iya nya mantaika video pandak enggau nengah dokumentari. Serikat kediri ke rindu deka ngasilka video ngelakuka mega dikelaluka minta geran nengah Pakej Industri Kreatif Malaysia tauka Prisma. Varian Nigeria B1.525 ari COVID-19 ngembuan mutasyen ke beguna dalam spike protein. Tang nya enda ngachau pengawa nyidi orang ke kena rampit varian nya. Ketuai Direktor Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madah, tu ketegal ari Polymerase Chain Reaction, PCR, ke ngena mayuh macham chara nyidik varian taja sesiku orang nya nadai simptom. Nitihka riput pansik mama, mutasi E484K ti bisi dipeda ba varian ke bukai nyengkaum Afrika Selatan B.1.351 enggau Brazil P.1 udah dikaitka enggau sekeda tikas pengetan tubuh dikena nyaga antibodi. Tu dipelabaka bisi nurun pengasi imuniti asal tauka imuniti ari vaksin ngagai mutasyen tu. Sepenyampau 2,990,577 iku orang udah ngerejista tuchuk vaksin COVID-19 nengah aplikasyen MySejahtera naga pukul 8 pagi maya hari Minggu. Koordinator Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madahka kenyau pengawa rejista tuchuk vaksin ba baruh program tuchuk vaksin COVID-19 dibuka maya 24 Februari ke udah, Selangor ngerikodka rejista ti pemadu tinggi iya nya sepenyampau 991,181 iku, lalu ditangkanka enggau Johor 335,537 iku, Kuala Lumpur 292,983 iku enggau Sarawak 240,630 iku. Kelimpah ari nya, Doktor Noor Hisham mega madah bisi 127,608 udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19 di serata menua naka 6 Mac 2021. Nitihka penerang penerima ke udah dituchuk vaksin dos keterubah ti pemadu tinggi nitihka nengeri, Sarawak ngerikodka 18,034 iku penerima ditangkanka enggau Pahang 13,830 iku, Selangor 11,982 iku enggau Kuala Lumpur penyampau 11,266 penerima. Kelimpah rejister nengah aplikasyen MySejahtera, chara ke bukai iya nya nengah tali arus iya nya ba laman web khas www.vaccinecovid.gov.my. Mensia mayuh mega ulih ngerejister enggau betelipun ba lumur ti deka dipadah dudi hari ila lalu datai ke palan klinik pengerai mensia mayuh sereta peribit tauka nengah program mantu ungkup peranak di kandang menua pesisir. Naka tu dulu berita Iban TVS lemai tu, berita Iban tu ulih dipeda kita baru ba Facebook TVS News. Terus ngasika SOP enggau garis lalau ke udah ditetapka perintah besaup kitai nagang pengelekai COVID-19. Aku madah kediri mupuk dulu. Salam ujung minggu.